kallis linnarahvas, kas te tunnete mind üldse ära? Selle näitleja pärand on hulk eredaid unustamatuid filmirolle. Ma lähen endale linnu teha. Minge! Ja rääkige talle ükskõik niukest jama. Tema ellu jagus äärmuslikkust, tõuse ja mõõnasid. Bakteril siin algelab. Nendeta poleks ta olnud tema ise. Häbi on vaadata vana muu. Helipõnast ja sätid on poisike on jah. Teemahtu Magus. Arvo Kukkumäge meenutades pühapäeval alates kella poole kaheksas mina ETV2.